Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel guhdarê hêja û birûmet. Malum em gihan hecbê. Yanî ev kesê ku dibîn waris me behsa wa kirîn hemû bi hev re nabin waris. Hinek hina perde dikin. Hecb bi xwe jî mana perde ye. Yanî mewcûdiyeta hina, hebûna hineka hinek dijê mehrûm dibin tên perdekirin. Dema ew nebin ancax dikarin tiştkî bistînin. Em ê behsa wê bikin. El ebbu wel ibnu wel zewcu la yehcubuhum ehad. Ev ên henê nayên perdekirin. Bav û kurê meyîtî û zelamê pîreka mirî bi tu şeklî perde nakeve ber wan. Yanî ev hecb nabin. Ve ibnul ibnî la yehcibuhu illel ibnu. Ew ibnu ibnin eqrebu minhu. Kurê kur yanî kurê kurî em dibên nevî, toron ancak kur wî hecb dike, wî perde dike. An nexwe kurê kurekî ji wî nîzîktir wî perde dike. Yanî dibêjin kurê kurê kur bi kurê kur tê hecbkirin. Çira? Ew piçkê dûr ket, dereca wî dûr e. Yanî ê nîzîk bi yê dûr hecb dike. Bav û kur û zewc tu caran hecb nabin. Kurê kur bi kur yan bi kur neviyek kur nêzîktir tirê meyîtî tê hecb dikirin. Mesela em bê me şîrove bikin vê tabloyê. Ev e zewc. Pîrek miriye, ev e bav, ev e kur, ev e kurê kurê pîrekê, ev e kurê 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 pîrekê. Em dina xwe dinê zewc me got tu şeklî hecm nabe. Ev e çaryeka wî. Bav bi tu şeklî hecm nabe. Ev e şeşyeka wî. Kur esebe ye, tu şeklî hecm nabe. Ev e bû esebe. Ê kurê kur li vir hecb bî çi re kur nêzîk e. Kurê kurê kur ew jî a bi vî hecb dibit. Çimkî ev nêzîktirê wî ye. Ê pekî eslê mesela me ji dozdehan e. Em çawa dikin 12 nîvê şeşê yan nîvê çarê em li temamê reqema dî didin derb didin dibe 12. Çaryeka dozdeha sê me da zewcê û şeşyeka dozdeha didu me da bavê tişta me hemî ji kur re ne û ev ên dîtir saqit bûne. Perde ketiye ser wa. Eslê vê meselê ji dozdeha ye dema hat parvekirin zewc tu caran hecm nabe behra wî çaryek e ew jî sisê ye. Bav di vir de ji Dewîl Furûda re behra wî şeşyek e çimkî kur heye. Tişta me bi esabetî tevya kur e ew jî heft e. Di vê meselê de kesên bin kurî re hecb bûne. Eger ku kur nebûya di dewsa wî de kurê kur hebûya wê jî wî jî wê kurê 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 hecb kirîbûya. Her wesa ye yê jûr yê jêr hecb dike. Wel ceddu em hatin ser metnê mînhacê. La yehcibuhu illa mutawassitun beynehu ve beynel meyyiti. Bapîr hecb nabe ancak yek bikevin navbeyna wî û mirî de wî hecb dike. Mesela bapîr bes bi kesê bikeve navbera wî meyîtî de hecb dibe. Li goreyî vê qaîdê dema bav hebe bapîr nabe waris. Lewra hecb dibe. Bavê dayîka meyîtî jî dîsa bi bavê meyîtî hecb dibe. Yanî mutewessitek hebe bikeve navbeyna wî û meyîtî de bapîr hecb dibe diçe. Ev fetkînê li vê de meyîtik heye bavê wî heye û bapîrê wî heye dayîka wî heye. Ê bav heye esebe ye çimku dayîk sê behra behrike me mesele ji behra Ez taleba wî çi bî, daxwaza wî çi bî? Daxwaza wî ev e pîrek pera distînin çi distînin Xwedê. Ha? Yek rakiye. Yek rakiye. Ha. Ama toplantıya bir haftaya sonra çok işte ya başlığı bırakın toplantıya seyran. Bila bê muracaatê? Na, na, müracaata wî heye. Ha, muracaata wî heye. Müracaata wî heye, gote em ê ew dibiçin seyran. Em ê birikin toplantıya dîsa be. Çok piştî başê dehê ucaqê welê hê qebîl bibe gerek perî be, hê qebîl nebe zaten yê bine heta seferî de. De bila. Ay navê Elî ketiye derede. Ali Ali Salah Haburi. Ali pire. Navê Hûlî ji sîstemê de. Waya suwa şu dua. Wana buda ya suwa kaçtar. Waya. Ha. Ha biç. Hem şu da hem şu da naxaş hadi naxaş. İkeme heye. Hadi naxaş. Abi bine bine bine. Hadi. Ha bine. Ali tasvip Elî ketiye sîstemê de. Vay baba. Müracaat hene. Dayikê girtiye sisê me yek da dayikê û di du giha bav bapîr saqite bi kî saqite bi bavê saqite. Lewra bav ketiye di navbeyna wî û meyîtî de. Di vir de bapîr bi kurê xwe yanî bi bavê meyîtî hecib bûye. Belê. Ka em tê bigihên wê xilas bikin an na والأخ لأبوين يحجبه الأب والابن وابن الابن. برا اش دیو با باب وی پرده دکه کور وی پرده دکه کور کور وی حجب دکه. ولی ابن برایش باوه به يحجبه هؤلاء ابن ما قلتي وی حجب دکن و اخ لأبوين برایش دیو باب جو وی حجب دکن. ولی أما برایش بابه يحجبه بحجب ذكاء أب باب وجد بابير وولد كر وولد ابن كر كر يعني ولد ولد كرجي وحجب ذكاء ولد كاتو كرجي ولد وابن الأخ لأبوين كر برايش ديو باب يعني كر برايش شقيق يحجبه ستة شش کس وی حجب دکن اب باب و جد باب پیر و ابن کر و ابنه کر کر و اخ لابوین برای شقیق یش دیو باب و لابن برایش بابتنه و لابن اف کر برایش کر برایش بابتنه بد يحجبه هؤلاء أبي ما قلت حمو حجب دكن وابن الأخ لأبوين كر إبراهيم دي بابجي ويحجب دكن والعم مام لأبوين يشدي باب يحجبه هؤلاء أبي هنبي حجب دكن وابن أخ لأبن كر إبراهيم بابجي ويحجب دكن ولأبن يش بابتني يحجبه هؤلاء أبي هنبي حجب دكن وعم لأبوين مامش دي باب وابن عم لأبوين كر مامش دي باب يحجبه هؤلاء أبن ما قلت حمو بحجب دكن وعم لأبن مامش بابي بجا ولأبن بابي يحجبه هؤلاء وابن عم لأبوين كر مامش دي باب والمعتق يحجبه عصبة النسب عصبة نسب چدم هبن معتق تشتكي ناصنا پرده دبن اول هنه تا به محل دبکی گو بشه برای شقیق باف کره کر وی حجب دکن برایش بابه دیگه.